Viðbrögð þeirra ríkja sem að Trump setur á toll vegna Grænlands eru eindregin. Hvergi er hvikað frá stuðningi við Grænland. Utanríkisráðherra segir mikilvægt að standa áfram með Grænlendingum og fullveldi þeirra. Koma þurfi Íslandi í skjól ef tollastríð brýst út á milli Bandaríkjanna og Evrópu. Fólk sem þarf að sæta öryggisgæslu hefur týnst í kerfinu vegna úrræðaleysis og óljósar ábyrgðar. Formaður Geðhjálpar fagnar því að reisa eigi öryggisgæsluhús á Hólmsheiði. Vinstri græn og Vor til vinstri ætla að bjóða fram sameiginlegan lista í komandi borgarstjórnarkosningum. Sanna Magdalena Mörtudóttir verður leiðtogi framboðsins. Ísland vann Pólland í öðrum leik sínum á Evrópumóti karla í handbolta í dag og er þar með komið með annan fótinn í milliriðil. Komið sæl. Leiðtogar þeirra 8 ríkja sem Bandaríkjaforseti ætlar að setja tolla á vegna Grænlands hvika ekki frá afstöðu sinni. Að bera eigi virðingu fyrir sjálfstæði Dana og Grænlendinga. Viðbrögð þeirra við útspili Trumps hafa verið hörð. Trump tilkynnti að settur yrði 10% tollur á 8 ríki fyrir stuðning þeirra við málstað Grænlendinga. Það eru Danmörk, Svíþjóð, Noregur, Finnland, Bretland, Frakkland, Þýskaland og Holland. Þessi 10% koma ofan á aðra tolla og því hækkar heildartollur á mörg þessara ríkja upp í 25% eða þar bil. Trump segir að Grænlandstollurinn hækki svo upp í 25% 1. júní. Viðbrögð leiðtoga þessara ríkja hafa verið hörð. Algjörlega rangt, segir Keir Starmer, forsætisráðherra Bretlands. Óásættanlegt, segir Emmanuel Macron, Frakklandsforseti. Fjárkúgun, segir Ulf Kristersson, forsætisráðherra Svía og hótanir í garð bandaþjóðar, segir Jonas Gahr Støre, forsætisráðherra Noregs. Í sameiginlegri yfirlýsingu segja leiðtogar allra ríkjanna að hótanir tolla grafi undan samstarfi Evrópuþjóða við Bandaríkin og hrindi öllum út á hálan ís. Oddur, viðbrögð Evrópuleiðtoga voru svona öll á einn veg og það kom nú kannski ekkert sérstaklega á óvart. Nei, og maður svona kannski velti fyrir sig hvort að þessi leiðtogar séu hreinlega bara komnir með nóg. Það er ansi margt sem að þeir hafa svona þurft að láta sig linda síðan að Trump tók við í janúari fyrra. Það var stóraukin útgjöld til varnarmála innan vébanda NATO, alltaf 5% af þjóðarframleiðslu. Það var viðskiptasamningur milli ESB og Bandaríkjanna vegna tollastríðsins, 15% tollur á allan innflutning til Bandaríkjanna frá Evrópu og svo hefur verið gríðarleg pressa vegna tæknifyrirtækjanna og gríðarleg pressa frá Bandaríkjunum á Evrópu að draga úr regluverki þar þannig að það er svona ýmislegt sem að telja til sem að hefur svona verið styrt í samskiptum evrópskra leiðtoga og Bandaríkjanna og maður velti fyrir sig hvort að þessi leiðtogar hafi hugsað með Grænland að þetta sé bara einhvers konar rauð lína og þeir hugsi bara hingað ekki lengra Trump, þetta sætti við okkur ekki við. Einmitt. Nú er Íslandi allavega ekki ennþá á þessum lista Trumps en þó að stjórnvöld hér hafi nú talað einu máli stuðning við Grænlendinga. Hver hafa viðbrögð stjórnvalda hér verið? Svona svipuð og áður kannski má segja. Alma Ómarsdóttir fréttamaður ræddi við utanríkisráðherra í morgun og hún sagði að það væri mjög mikilvægt að styðja áfram við Grænland og það væri dapurlegt að sjá Bandaríkjaforseta beita vinaþjóðir tollaðgerðum og það þyrfti einhvern veginn að koma Íslandi í skjól ef það skellur á með tollastríði milli Evrópusambandsins og Bandaríkja. Við skulum heyra hvað Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir utanríkisráðherra sagði. Ég mun beita mér fyrir öllum þeim leiðum sem í þágu íslenskra hagsmuna. Og ég tel mjög mikilvægt að við reynum að koma Íslandi í ákveðið skjól og við eigum ekki að hlaupast undan þeim merkjum að skoða alla möguleika þar með talið að halda áfram með aldaviðræður við Evrópusambandið en það er auðvitað þjóðin sem ræður því við treystum þjóðinni en það þýðir líka að við þurfum að halda áfram að vera og efla og treysta samskiptin við Bandaríkin. Eitt útilokar ekki annað. Það er ekki annað hvort Evrópa eða Bandaríkin. En það er alveg ljóst að við þurfum dýpra og meira samstarf og meira skjól heldur en að við höfum akkurat núna. En þú veist, er hægt að eiga gott samtal áfram við Bandaríkin eins og staðan í dag? Það þetta vissulega snúið en ég verð samt að draga fram og segja alveg hreint út að það hefur verið gott samstarf á milli ríkjanna, Bandaríkjanna og Íslands til að mynda á sviði varnar- og öryggismála. Við Íslendingar þurfum að passa vel á þessum tímum fyrir hvað við stöndum
og við stöndum að sjálfsögðu með Grænlandi því að ef við myndum ekki standa með fullveldi og sjálfsákvörðunarrétti Grænlands, að þá værum við ekki heldur að standa með sjálfum okkur. Velkomin Guðbjörg Ríkey, þú ert sérfræðingur í málefnum norðurslóða. Nú þessi spenna að byggjast upp á milli Evrópu annars vegar og svo Bandaríkjanna. Hvaða afleiðing getur þessi spenna haft milli þessara tveggja blokka? Já, við getum búist við tollastríði og í raun og veru þessi ákvörðun að eyðileggja margra mánaða samningagerð á milli Evrópusambandsins og Bandaríkjanna tolla og viðskipti. Og þetta auðvitað mjög þversagnakennt vegna þess að Bandaríkjaforseti hefur verið kallað eftir aukinni viðveru til þess að styggja frá Kína og Rússland að hann segir, og svo þegar bandalagsmenn auka sína viðveru þá raun og veru að refsa þeim fyrir það. Einmitt. Sko afstaða Evrópuleiðtoga sem sáum við áðan og höfum heyrt í fréttum undanfarið með stuðningi við Grænlandi er mjög afdráttarlaus og allir setja sig upp á móti þessum áformum Trump sem að innlima Grænland. Er þá einhver önnur leið, ég meina það ekki mikið samningaviðræður á borðinu, er einhver önnur leið fyrir Trump að bara ráðast inn eða hertaka Grænland ef það er það sem hann ætlar að gera? Já, dönsk stjórnvöld hafa ítrekað. Það eru engin kínversk eða rússnesk skip og svamlið þannig í kringum Grænland. Og ef Bandaríkin vilja opna herstöðar þá eru allar dyrar opnar og sama skildur námur til dæmis til þess að grafa eftir sjaldgæfum jarðmálmum. Þá er það í boði ef Bandaríkin vilja svo. En þannig að tilgangurinn með þessu öllu er pólitískur, augljóslega. Einmitt. Og þú nefnir einmitt Kínverja og Rússa. Ég meina, er þessi áform Trump sem hann segir að sé vegna þjóðaröryggis Bandaríkjanna. Heldur þú að þau koma eitthvað til með að lempa áhrif Kínverja og Rússa og tilraunir þeirra til þess á norðurslóðum? Hvað Kína og Rússland varðar og öryggisógn frá þeim, þá held ég að bandarísk stjórnvöld ætti að líta sér nær, sérstaklega í Beringshaf, því ef við horfum á kortið þá er vestasti hluti Alaska einungis nokkru kílómetrum frá austurstu strönd Rússlands og það er einmitt á þessu svæði þar sem að kínversk og rússnesk herskip hafa verið með sameiginlegar æfingar og líka sameiginlegar æfingar í lofti og þetta er nokkuð sem að öldungadeildarþingmenn Alaska, til dæmis Lýsu Murkowski, er búin að benda á að ógnin er heima við, ekki í Grænlandi. Og til að mynda hefur rússneska leyniþjónustan og kínverska landhelgisgæslan átt í aukinni strategísku sambandi og auknum heræfingum. Þannig að það sem er verið að kalla eftir er stækkun hafna, þjálfun bandarískra hermanna og aukinni hernaðlegar uppbyggingu í Alaska. Ekki á Grænlandi. Ekki á Grænlandi. Kærar þakkir fyrir komuna, Guðbjörg Ríkey. Við ætlum að halda aðeins áfram á málefni Grænlands því grænlenskt atvinnulíf getur aðlagast breyttum veruleika ef allt fer á versta veg í samskiptum við Bandaríkin, að mati framkvæmdastjóra samtaka atvinnulífs á Grænlandi. Atvinnulífið sé í sókn og bjóði upp á mikla möguleika. Jeg tror, det er enormt vigtigt at huske, at den grønlandske økonomi er en økonomi i vækst. Kjeldsen segir að atvinnulífið hafi styrst stöðugt undanfarin ár. Nú hafi til dæmis eftirspurn eftir sjávarafurðum aukist sem hækki verð. Vi er en økonomi, der på mange måder er afskærmet for de store begivenheder i verden. Så vi bliver ikke på samme måde ramt, eller nogle gange bliver vi måske lidt forsinket ramt af de store begivenheder, der er i verden. Så det har været godt at være Grønland, og det har været godt at være erhvervsliv i rigtig mange år. Það hefur vissulega verið hagvöxtur, en það hefur hægst á honum. En Kjeldsen er engu að síður bjartsýnn á framhaldið og segir atvinnulífið á Grænlandi bjóða upp á mikla möguleika. Vi har nogle ret gode investeringer i vores supporterende infrastruktur. Vi arbejder meget med vores lovgivning og vores rammebetingelser, og vi ser en øget interesse, og vi ser især også mange flere unge mennesker herhjemme, som ønsker at være en del af erhvervslivet fremadrettet. Så det ser jeg meget positivt på. En þó að stjórnendur reyni að reka fyrirtæki áfram eins og ekkert hafi í skorist, þá vofir alltaf yfir þessi hótun Bandaríkjamanna yfirtöku á Grænlandi. Kjeldsen telur þó að fyrirtækin geti tekist á við þær aðstæður som koma upp, fari allt á versta veg. Vi er jo vant til at håndtere for eksempel konflikter, der kræver sanktioner. Det har vi jo prøvet med Rusland. Vi er meget omstillingsparate som erhvervsliv, og i den her situation så sidder vi selvfølgelig også og kigger på de forskellige scenarier og hvad er mulighederne og hvad er risici. Þá hugum við að pólitíkinni hér heima. Vor til vinstri og vinstrihreyfingin Grænt framboð ætla að bjóða fram sameiginlegan lista í komandi borgarstjórnarkosningum. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins, leiðir listan að því að fram kemur í tilkynningu. Nú Höskuldur Kári Schram, fréttamaður, hvernig verður svo raðað í önnur sæti á listanum? Já, þetta verður þannig eins og þú segir að vor til vinstri fá fyrsta sæti og svo fá vinstri græn annað og þriðja og vor til vinstri það fjórða. En Sanna,
Það hefur við fengið svolítið misvísandi upplýsingar frá Vinstri grænum. Vinstri græni í Reykjavík segja að þetta sé allt frágengið en oddviti flokksins virðist ekki vera sammála á því. Var oddviti Vinstri grænna ekki með í þessu samtali? Það er ekki gott að heyra á. Ég sé að niðurstaða fundarins skýr að þetta hefur verið samþykkt hjá VG en auðvitað þurfum við bara að tala saman og leysa úr þessu. Hefur þú verið eitthvað í sambandi við oddvita Vinstri grænna núna í dag? Ekki í kvöld en heyrði ég henni aðeins fyrir dag. Ég viðurkenni að dagarnir eru aðeins að blanda saman í eitt en ég hef auðvitað bara átt mjög gott samstarf með henni Líf í borginni og hún er félagi, ég treysti því að við getum leyst úr þessu. Píratar voru líka í þessu samtali. Hvers vegna eru þeir ekki með? Já, við áttum mjög gott samtal, fulltrúar þessara þriggja hreyfinga voru til vinstris, VG og Pírata en svo bara komst við ekki lengra á þeim forsendum sem við vorum að ræða. En ég trúi því að við getum fundið leiðir til að vinna saman í einhverju annarri útfærslu og þar til dæmis hefur verið nefnt mögulegt kosningabandalag. Það eru auðvitað alls konar leiðir sem hægt að fara til að vinna saman. Og fyrir hvað verður svo þetta nýja framboð standa? Já, við þurfum að vinna út frá þörfum og væntingum borgarbúa. Við þurfum að einblína á efnahagslegt réttlæti og félagslegt réttlæti og einmitt þetta bandalag tveggja hreyfinga sem tekur sig saman og einmitt með skýran fókus að vinna fyrir fólki í borginni. Það eru húsnæðismálin, skóla og menntamál. Það þarf auðvitað að vera með einhvern talsmann umhverfisins út frá efnahagslegu og félagslegu réttlæti. Við þurfum alltaf að vera að skoða þetta út frá þörfum borgarbúa og ég vil auðvitað bara tryggja að ekkert vinstra atkvæði detti dautt niður því við þurfum sterka og öfluga heild inn í borgarstjórn sem talar fyrir vinstrinu og vinnur þannig að því að byggja upp góða borg. Einmitt Sanna, takk hérlega fyrir, við látum þessu lokið. Takk, Höskuldur Kári Schram. Fólk í öryggisgæslu víða land vistað oftast í íbúðarhúsum og yfirleitt þegar talið að því stafi hætta. Verði frumvarp félags- og húsnæðismálaráðherra að lögum verður öll öryggisgæsla á einum stað í nýrri miðstöð sem á að reisa á Hólmsheiði. Frumvarpinu var dreift á Alþingi skömmu fyrir jól en hefur ekki komist á dagskrá. Þar segir að gildandi lög hafi verið sett fyrir meir en 80 árum, úrræði hafi verið af skornum skammti, ekki hafi verið skýrt í hverju öryggisgæsla felist, ábyrgð hafi verið óljós og fólk hafi týnst í kerfinu. Ráðherra hafi samráði geðhjálp og fleiri samtök. Það hafi bara verið íbúðarhús hingað og þangað, þar sem hefur verið útbúið einhvers konar íbúð og öryggisíbúð þar sem einstaklingur eða einstaklinga búa. Fólk sem sætir öryggisvistun þarf ekki endilega að vera hættulegt fólk. Það þarf ekki að vera hættulegt þér eða okkur og það þarf ekki að vera hættulegt þótt að sé íbúðabyggð. Í frumvarpi dómsmálaráðherra breytingu á almennum hegningalögum sem nú til meðferðar á Alþingi lagt til að hægt vera að dæma fólk til að sæta öryggisgæslu til að varna því að hætta stafi af því. Í nýju miðstöðinni verða alltaf 16 vistaðir í einu og þar verða 90 starfsmenn. Nú sæta 14 manns öryggisástöðunum á nokkrum stöðum á landinu og kostnaður á hvern þeir 151 milljón á ári eða 414.000 krónur á dag. En áætlega að kostnaður lækki þegar nýtt húsnæði hefur verið tekið í notkun. Þetta kostar náttúrulega þegar þú ert með einstakling sem býr einn í húsi og það þurfa að vera sólarhringsvaktir og jafnvel margir starfsmenn. Grímur segir miðstöðin að vera gott fyrsta skref en þau sjá áframhaldandi stuðningi við þennan hóp. Það vantar öll þessi stig frá því að vera einhver staðar á vegum þessu opinbera lokaðir inni og yfir í það geta búið einn og sjálfur. Hann jaðarsettur hópur og hann vill, þetta fólkið sem við viljum helst ekki vita af. Ísland vann Pólland á Evrópumóti karla í handbolta í dag. Edda Sif Pálsdóttir, hvað þýðir þetta fyrir framhaldið? Já, þetta þýðir bara það að við erum komin mjög stóru skrefi nær milliriðlinum. Ungverjar og Ítalir spila núna hérna í þessar sömu höll og við núna klukkan 7:30. Og ef Ungverjar vinna þann leik, þá eru Ísland og Ungverjaland komin áfram í milliriðilinn sem verður spilaður í Malmö og mætast í hreinum úrslitaleik efsta sæti þessa F-riðils á þriðjudaginn. Það hættu því að það verði svakalegur leikur.
Sigurvegarinn hvaðan tekur með sér 2 stig í milliriðilinn sem getur það skipt rosalega miklu. En ég heyrði voru eitthvað að pæla í hvort þetta hefði eitthvað verið í hættu og eitthvað svoleiðis. Það var svona kafli í fyrri hálfleik þar sem hann stóð kannski ekki alveg á sama en Ísland náði svo þessari 3 marka forystu í fyrsta skipti undir lok fyrri hálfleiksins. Innkoma Hauks Þrastarssonar skipti sköpum þar, hann var algjörlega frábær. Og svo svona mjallaði þetta inni í seinni hálfleiknum og manni fór að líða betur og endaði í þessum 8 marka sigri. Sem þýðir það líka eftir þessar 2 sigrar þá erum við með +21 í markatölu. Við erum hérna inn á áhorfendasvæðinu í höllinni og Íslandingarnir halda sínu striki í stemmingunni eins og þið sjáið örugglega. En ég frétti að það hefði líka verið fín stemming á mínibarnum. Við ætlum að kíkja þangað, mínigarðinu. Við eigum að vinna, við erum miklu sterkara lið en þetta. Þannig að, en svona með hvernig þetta er búið að þróast þá held ég, við vinnum þetta, við gerum svona 67 mörk. 67 mörk verður svona lokað niðurstaðan á svolítið. Hvernig líst þér á leikinn? Bara geðveikt. Þetta er bara erfiðir aðstæðingar en bara vonandi gengur það vel hjá okkur, þannig að við tökum þetta bara. Hver er uppáhaldsleikmaðurinn og af hverju? Það er Ímir. Trölli, sko. Ég er fyrir vonbrigðinu að við förum ekki topp 8, sko. Við erum alveg með þannig lið og heildin er mjög góð. Svo lengi sem við keyrum kerfinu og ekki alltaf að fara á þetta með einn maður og mann, þá held ég við séum bara mjög góður, sko. Ég held að við erum með topp 4. Þannig að bara vonandi. Hvernig? Líst rosalega vel á við liðið núna, góður andir yfir því og bara, þeir eru æðislegir. Og allt leikinn í íþróttafréttum á eftir. En fyrsta mannaða geimförin umhverfis tunglið í meira en hálfa öld er í undirbúningi. Geimflauginni var komið fyrir á skotpalli í Flórída í gær. Geimferðastofnun Bandaríkjanna, NASA, stýrir leiðangrinum sem kallast Artemis II. 4 eru í áhöfninni, 3 frá Bandaríkjunum og 1 frá Kanada. Og þau fylgdust með þegar geimflaugin var flutt frá verkstæði og að skotpallinu. Dagsetning geimskotsins verður ákveðin eftir eldsneytisprófanir á flauginni í byrjun febrúar. Og þá að veðri. Það hefur blásið og rignt hressilega vestanvert landið í dag en það dregur úr vindi og úrkomu þegar líður á kvöldið og nóttina. Hvessir aftur í fyrramálið á suðvesturhorninu þegar næstu lægð ber að garði. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum. Íslenska karlalandsliðið í handbolta spilaði sinn annan leik á EM síðdegis þegar liðið mætti Póllandi. Liðið gat með sigri komist ansi nálægt milliriðli. Færeyjar og Svartfjallaland áttust við í D-riðli þar sem dýrmæt stig voru í boði. Og við kynnumst Arnari Goða Valssyni, efnilegum skíðamanni sem kom að lokuðum dyrum hjá Alþjóða skíðasambandinu. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir andartak. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Viðbrögð þeirra ríkja sem Trump setur á toll vegna Grænlands eru eindregin. Hvergi er hvikað frá stuðningi við Grænland. Utanríkisráðherra segir mikilvægt að standa áfram með Grænlendingum og fullveldi þeirra. Koma þurfi Íslandi í skjól ef tollastríð brýst út á milli Bandaríkjanna og Evrópu. Fólk sem þarf að sæta öryggisgæslu hefur týnst í kerfinu vegna úrræðaleysis og óljósar ábyrgðar. Formaður Geðhjálpar fagnar því að reisa eigi öryggisgæsluhús á Hólmsheiði. Vinstri græn og Vor til vinstri ætla að bjóða fram sameiginlegan lista í komandi borgarstjórnarkosningum. Sanna Magdalena Mörtudóttir verður leiðtogi framboðsins. Ísland vann Pólland í öðrum leik sínum á Evrópumóti karla í handbolta í dag og er þar með komið með annan fótinn í milliriðil. Það var þetta upptalið í okkur þetta sunnudagskvöldið. Takk fyrir samfylgdina á öllum okkar miðlum helgina. Það er líklega viðeigandi að enda þetta á handbolta. Kristófer Óli Birkisson myndaði þessar handboltahetjur framtíðarinnar á föstudag á æfingu hjá KA. Þetta eru myndir sem við ætlum vonandi að sýna ykkur hérna eftir smá. Já, það er einhver tæknibilun hjá okkur, en þið fáið nóga handboltaskammt í íþróttum hér rétt á eftir. Verið sæl og njótið kvöldsins. Á RÚV í kvöld. Jörðin, Planet Earth. 3. þáttaröð stórbrotinna náttúrulífsþátta með David Attenborough jörðina, náttúru hennar og dýralíf á öllum árstíðum. Þættirnir eru talsettir á íslensku en sýndir með ensku tali á RÚV 2. Hljóðriti í hálfa öld. Heimildaþáttaröð sögu hljóðversins hljóðrita sem var stofnað 1975.
Hljóðriti var fljótt eitt áhrifamesta upptökuverið á landinu og hefur í hálfa öld verið vettvangur fyrir breiðan hóp tónlistarmanna. En nýjum tímum fylgja nýjar áskoranir. Danska konan, Ditte Jensen, lætur af störfum í dönsku leyniþjónustunni og flytur í fjölbýlishús í Reykjavík. Fyrr en varir blokkin hennar orðin að vígvelli í baráttunni fyrir bættum heimi. Allt fór vel. Frönsk kvikmynd frá 2021 byggð á samnefndri bók með endurminningum höfundarins Emmanuel Bernheim. Þegar faðir Emmanuel lamast af völdum heilablóðfalls biður hann